Feria tertia, infra hebdomadam quintam pasque Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum Ec es lexio sancti evangeli secundum Ioannem In illo tempore dixi Iesus di discipulis suis Pacem relinquo vobis pacem meam do vobis Non quo modo mundus dat ego do vobis non turbetur cor vestrum neque formidet, audistis quia ego dixi vobis, vado et venio ad vos. Si diligeretis me gauderetis, quia vado ad patrem, quia pater maior me est. Et nunc dixi vobis prius quam fiat, ut cum factum fuerit credatis. Iam non multa loquar vobiscum, venit enim princeps mundi, et in me non abet quidquem, SED ut cuñoscat mundus cui patrem, et sicut mandatum dedid MICI pater, sic FACIO. Verbum domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, La paz os dejo, mi paz os doy, no os la doy yo como la da el mundo, que no tiemble vuestro corazón ni se acobarde. Me habéis oído decir, me voy y vuelvo a vuestro lado. Si me amarais, os alegraríais de que vaya al Padre, porque el Padre es más que yo. Os lo he dicho ahora antes de que suceda, para que cuando suceda sigáis creyendo. Ya no hablaré mucho con vosotros, pues se acerca el príncipe de este mundo. No es que Él tenga poder sobre mí, pero es necesario que el mundo comprenda que yo amo al Padre, y que lo que el Padre me manda, yo lo hago. Palabra del Señor. Eirenen afia mi humin, eirenen tenemen dido mi καθός U καθώς ο κόσμος δίδωσιν, εγώ δίδω μη χυμήν. Με έταρας έστω χυμόν χε καρδία, με δε δε ηλιάτο. Εκούσατε ότι εγώ είπων χυμήν, χυπάγω καί έρχομαι προς χυμάς. Ει εγαπάτε με, εχάρετε αν χωτι πορεύω μαι προς τον πατέρα ότι ο πατέρ μέτσον μου εστίν. Καί νύν έιρε καχυμίν πριν γενέσθαι, ή να γένεται, πιστεύσετε. Ουκέτι πολλά λαλέσω με θυμόν, έρχεται η γάρεχο του κόσμου άρχον, καί ενεμόι ουκέχει ουδέν, αλχινακνώ ο κόσμος ότι αγαπώ τον πατέρα, καί καθώς ενετέλατο μόι ο πατέρ hūtos poio, hō logos tu curiū. Dominus boviscum, benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus, amen. Laudetur Iesus Christus.